Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг абон уыд кусӕг балцы Мӕздӕджы районы. Битарты Вячеслав лӕмбынӕг ӕркаст районы хъуыддӕгтӕм. Цӕрджыты цы тыхсын кӕны, уый федта. Ахсджиагдӕр разындысты амалхъом адӕмӕн ӕххуысы фарстатӕ, ӕхсӕнады, ахуырады ӕмӕ экологийы уавӕртӕ. Балцы рӕстӕг Битары-фырт радта цалдӕр бардзырды профилон хайӕдтӕн ӕмӕ аныхас кодта бынӕттон цӕрджытимӕ. Цы куырдтой республикӕйы сӕргълӕууӕгӕй, уый зонынц нӕ уацхӕсджытӕ. Ацы хъӕрмуӕттӕ сарӕзтой 15 азы размӕ. Уӕд Тӕнкӕгубовты бинонтӕ джитъритӕ ӕмӕ пъамидортӕ сагътой сӕ фатерты, стӕй балхӕдтой хи хӕдзар, сарӕзтой дзы теплицӕтӕ, сӕхӕдӕг сӕхи къухтӕй. Фӕлӕ бынтон ӕнӕаиппытӕй хъуыддаг нӕ цӕуы. Газовики приходят, начинают нам, что вот у вас неправильно, вот видите, какое отопление у меня сделано. Вот это отопление мне обошлось где-то в 500 000. Это очень большие деньги, я их долго буду оправдывать. И вот они заставляют делать вот так, чтобы вот так оно было. Хотя, когда я начинал раньше, я проводил счетчик, мне просто сказали: опусти, штуцер поставили, отсюда топи как хочешь, шлангом там, какие хочешь печки там ставь это. А сейчас вот просто вот запрещают, и очень многие люди бросают из-за этого заниматься теплицами, потому что накладно. Битарты Вячеслав бабар кодта экономикон райрӕзты министр Томайты Хъазыбегӕн ӕмӕ районы разамонджытӕн кусӕг къорд саразын, фембӕлын амалхъом адӕмимӕ ӕмӕ сын сӕ курдиӕттӕм ӕркӕсын. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ тагъд фӕзындзӕн хи хӕдзарӕдты рӕзты программӕ. Дарддӕр бӕрнон адӕм араст сты Павлодольскӕйы станицӕмӕ. Ам та зындзинӕдтӕ ӕййафы скъола. 114 скъоладзауы ахуыр кӕнынц дыууӕ сменӕйы ӕрмӕстдӕр фарӕстӕм къласмӕ. Уый фӕстӕ та араст вӕййынц сыхаг станицӕты техникумтӕм. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон та дзы уӕвгӕ дӕр нӕй. Фӕнд кӕнынц ног скъола саразын. Хъӕугӕ фӕз ис йӕ цуры. Коммуналон хауӕццӕгты полигон, йӕ цуры та Терскӕйы станицӕ. Куыстуат 30 азӕй фылдӕр бырӕттӕ сыгъдӕг кӕны. Ныртӕккӕ дзы аразынц ног уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Йӕ директор Александр Пеляковмӕ ис фарстатӕ. Конкурс на транспортировку и формирование цен, то мы можем к тому прийти, что не сможем в случае победы выбрать транспортировщика на ту часть, которая не вывозится на сегодняшний день отходов. Хъӕуты разамонджытӕм дӕр уыди сӕхи фарстатӕ. Садовый станицӕйы сфӕлмӕцыдысты сӕ фӕндӕгтӕй. Уӕззауласӕнтӕ фӕндаг уӕгъд нӕ уадзынц. Йӕ рӕзты ацӕуӕн дӕр хуыздӕр нӕу. Солиты Тариел дзуапп радта, бӕстонӕй йӕм базилын сӕ бон кӕй нӕу, уый. Ныртӕккӕ аразынц ӕфсӕддон базӕтӕ. Фӕндӕгтӕ та уал бампъуздзысты. Сухотскӕйы хъӕуы нӕй нуазыны дон. Доны хӕтӕлтӕ нызгӕ сты, нал бӕззынц. Цалцӕг кӕнынӕн та ӕхца нӕй. Битарты Вячеслав профилон ведомствотӕй дзуапп бадомдта. Абон ахӕм фарстатӕ сӕвӕрдтон правительствойӕн дӕр, мемӕ цы хӕдивджытӕ уыди, уыдонӕн дӕр, цӕмӕй уыцы куыст райдайой кӕнын, уый. Ӕмӕ та иннӕмӕй куы рцӕуӕм ардӕм Мӕздӕг районмӕ, уӕд та ууыл аныхас кӕндзыстӕм, куыд цӕуы хӕст, уыцы хӕстӕ еуыл. Битарты Вячеслав ма байхъуыста цӕрджыты курдиӕттӕм. Ӕрбацыдысты йӕм 10 адӕймаджы. Хъызлары сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны директор бахатыд бӕстыхайы цъӕхфӕлыстмӕ фӕкӕсын. Мӕздӕджы цӕрӕг коммуналон службӕтӕй хӕс дары 130 000 сомы. Уый тыххӕй йын йӕ пенсийы рдӕг нал фидынц. Афтӕмӕй та хӕдзары инвалид сывӕллон. Цӕмӕй цӕрой, уый нӕй. Битарты Вячеслав фарстамӕ ӕркӕсын кодта. Бирӕсывӕллонджын мады хъӕуы зӕххы хай. Районы разамонӕг Олег Яровой уыцы фарстайы зынӕй ницы федта. Цыбыр рӕстӕгмӕ бинонтӕн цы хауы, уый ратдзысты. Гогаты Марат, Виктория Базгадзе, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.